Nih, kamu nggak ketemu. Oke. Mungkin untuk berikut-berikutnya kita akan mulai jam 7 aja supaya kalian semuanya bisa ikut. Oke. Oke, kita mulai di bab 9. Ya, hari ini kita akan belajar warna dulu. Coba dilihat dulu di Seite 105 Kursbuch. Coba David, tolong baca bantu. Konntest du bitte vorlesen? Oh, aku Belum belum ada share, buat, astagfirullah. iya belum ada share. Noin A. Oh, 9a. Farben. Sehen die Möbel und Geräte an. Verbinden Sie sich mit den Farben Schwarz, Braun, Grau, Rot, Orange, Orange. Orange, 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 itu apa tuh? Goals, ini Gelb. oh gel, gak jelas. Gel, blau, groen, lila, wise, weiß, Wise, benar wise. oh wise. Mhm. Oke. Welche Farbe ist das Sofa? The Welche sofa Farbe is ist gel. das Sofa? David? The sofa is gel. Gelb. Sekarang kamu tanya Melki coba. Gantian. Ini cafe machine ya kak ya? Yang Ya. biru itu. Oh, kalau tanya yang gimana tadi kak? Welche Farbe? Oh, Welsa Farbe Cafe Machine Melki. Artikelnya bawa biar kamu bisa. Oh, oke oke. Welsa Farbe der Cafe Machine Melki. Di. Machine Oh, itu di. di ya. Welsa Farbe di Cafe Machine Melki. Melki. Oke, Di cafe Kaf machine is Cafe Machine is belau, ya kan? ya. Kalau Oh, misalnya biru gelap itu kita tinggal tambahkan hell. Hell apa? L gelap. Hell terang. Belau. L terang. Oh, itu yang satunya lagi tuh. Hmm. Kalau gelap apa? Dungkel. Jadi kalau kamu Dungkel. mau bilang biru tua, Dung, itu biru dungkel gelap, belau. hell, belau. L belau. Atau dungkel belau. Itu berlaku ke semua warna berarti kak? Berlaku. Hmm, Merah jambu itu pink ya, pink. oh, bukan rot ini ya, bukan rot L. Bisa juga Oh, bisa hell juga. road, tapi biasanya disebut pink, udah rosa. Sekarang coba dibantu oleh Melki. Oke, Welche Farbe is? Welche Farbe is eh, der Komputer? Mhm. Catherine? Iya. Pada Catherine. Baru Hai masuk Cat. aku, Kak. Hai, Kak. Ya udah, Hmm, David aja ya. iya. Welche Farbe is der Computer, David? Their computer is hmm, kayak abu-abu. Wise. Grau. Dia bukan putih, Grau dia itu apa kak? abu-abu. Oh, Dia abu-abu kan? oh, grau itu abu-abu. Aku kira wise yang abu-abu. Oh, wise putih.
Der Oke, Computer sekarang is kamu grau. lagi. Kamu bantu ke Catherine. Welse Farbe Is. is apa tadi Kak? Ini Ini udah. was machine ya Kak? Was machine ya? Itu bukan wash machine. Wash machine mesin cuci. Ini jadinya apa? Mesin mesin apa ya? Mesin cuci piring ya? Mesin cuci piring kemarin apa? Spool Spool machine. machine ya? Ya. Welse Farbe di spool machine, Catherine. The spool machine is wise. Ayo Kat, kamu Oke, Kak. Yang belum yang mana, Kak? yang belum ditandain. Yang belum ditandain ya. Oke. Itu yang sama Welse, kafe. Kafe machine udah. oke. Welse Farbe Welse Farbe der Tepis Melki. Ya, tepih Melki. Yeah, this is Tepih. ya. Dia nanya tepih bukan tish. Oh, tepih ya. Oke, tepih is ground. Oke, lanjut. Oke, Welse Farbe tis. Der Tisch. Tis David. Oh, ini kuning ya? Oh, der Taste is gel. Gel Kok gel? atau Brown. Ini warna brown. coklat. Oh, aku agak, oh ya, brown. It's brown. Lanjut. Welke farbe de eh, welke farbe der seats, Catherine. Apa? Seats. Tempat duduk ya? Ini tempat duduk kan ya? Stool. Oh, iya, stool ya. Welke farbe der stoel, Catherine. Ini stoolnya ada 2 nih. Yang Oh, mana ya? Ini sesel yang bukan. Ini sesel sayangku, Oh, bukan itu stool. sesel ya, Pak? Oke, Kak. oh, Oke. Der stool is lila. Mhm. Lanjut. Oke. Welse Farbe der Sesel Melki. Oke, there's cell is rot. Ya, lanjut. Oke. Welse Farbe is der TV. Fernsehen. Oh, der Sehen. Das Fernsehen. Oke. David. das Fernsehen is schwarz. Yang terakhir, David. Ini lampu ya kayaknya. Lampu kan? Atau Bintang. lampu atau li? Lampu. Oh, li. Oh, lampu ya. Welke farbe di lampu, Catherine? Di lampe is oranye. Orange. Orange. Orange ya, saya good. Nah, sekarang kita dengarkan ada audio, ada Vanessa, ada Carla. Kemarin ada yang masih ingat kalau kita baru rumah baru, saat kita merayakan rumah baru, apa namanya? Ada yang masih ingat? Ein Weihungsfeiern. Enzo Party enggak ya? Ein Weihungsfeiern. Yang ini. Ein Weihungsfeier. Ya. Jadi itu namanya pesta rumah baru.
Nah, ada yang merayakan pesta rumah baru, ada Carla, ada Vanessa. Suaranya nanti mirip. Jadi kalian harus bisa membedakan yang mana Vanessa, yang mana Carla. Kita baca dulu sampai 5, Melky. Berikutnya nanti Catherine. Eins, das Wohnzimmer ist ja super. Und? Lanjut ya. Sampai 5 kamu. Oke. Die Lampe ist doch toll, sie ist nicht langweilig. Sie ist nicht langweilig, aber hässlich. Das Hässlich. hässlich. Das Bild über dem Fernseher sieht schon aus. Ich mag es nicht besonders. Die Terrasse ist wirklich super. Der Tisch hier ist nicht mehr schön. Die Terrasse ist ganz toll und ich finde die Wohnung echt gemütlich. Oke, ada yang mau bertanya? Langweilig. Was bedeutet langweilig? Membosankan. Genau, membosankan. Tapi kalau saya bosan, kalian tidak boleh bilang ich bin langweilig ya. Itu salah. Jadi apa Kak? Gimana? Mir ist langweilig. Langweilig. Mir ist langweilig. Jadi semua perasaan yang sifatnya itu sensasi, itu pakainya datif. Makanya yang benar itu bukan ich bin gut, tapi mir geht Iya. es gut. Kalau kamu Hmm, bilang ich bin langweilig, berarti kamu yang membosankan. Kamu orang yang membosankan. Mir ist lang. Lalu misalnya saya sama juga kayak ich bin hungrig. Lapar. Ich bin hungrig. Atau kamu bisa bilang ich habe Hunger. Jangan dibalik. Kalau dibalik saya adalah lapar nanti namanya. Ich habe Hunger. Misalnya kamu sedang tidak baik-baik aja, kamu nggak bisa bilang ich bin schlecht. Salah. Mir ist schlecht. Berarti kamu sedang merasakan sensasi nggak enak. Puyeng kah apakah gitu. Mir ist schlecht. Jadi kalau misalnya sakit, ich bin krank ya Kak ya. Iya, misalnya kamu lagi kedinginan, bukan ich bin kalt. Tapi yang benar itu apa? Mir ist kalt. Aku merasa kedinginan. Mir ist kalt. Tapi kalau sakit ya ich bin kalt. Ya ich bin krank, benar. Salah juga, bukan ich bin krank. Mir ist krank yang benar. Oh, miris krank. Mhm. Karena kamu merasakan sensasi sakit kan. Tapi kalau misalnya kamu bilang kepalaku sakit, nah mein Kopf ist krank itu benar nggak apa-apa. Atau mein Kopf ist Medicine. Makanya ketika ditanya wie geht es dir, es geht mir gut, bukan es geht bin gut. Atau es geht ich gut, kan salah. Es geht mir gut. Lanjut. Oke, ada lagi yang mau bertanya? Was bedeutet hässlich? Ada yang tahu? jelek. Mhm. Ini ada kata aussehen.
Aussehen itu berarti terlihat. Ya, du siehst, dan dia tuh trennbar. Kamu terlihat cantik, berarti gimana tuh? Du Aussehen. Kelihatan. Berarti Du, maka dia du du siehst. siehst, Kalau sehen itu kan adalah kata kerja tidak beraturan. Du siehst, siehst schön aus. schön aus. ya, schön aus, genau. Atau du siehst gut aus, du siehst toll aus. Ya, dia itu trennbar. Sehr gut. Kita dengarkan dulu audionya. Gemutlich itu apa? Gemutlich itu bahagia ya, Kak? Itu glücklich, sayangku. Kalau gemutlich, Gemutlich, Nyaman ya? betul, nyaman. Apa istilah lain selain gemutlich? Hai Maria, Maria Audia. Halo Kak, Lange nicht gesehen, alles gut bei dir? Istilah lain dari gemutlich adalah angenehm. Komfortabel juga bisa, Kak. Nein, itu nggak ada. Oke. Angenehm atau bequem. bequem ya, Kak? Bequem. Itu sama. Ya, istilah lain dia. Nanti kalian kalau sudah di B1 banyak banget cabangnya. Istilahnya. Kita lanjutkan. Apa tadi pesta rumah baru? Einweihungsfeier. Ya, Einweihungsfeier, genau. Hallo Philipp, hallo Vanessa. Schön, dass ihr da seid. Hallo Carla, danke für die Einladung. Hier, das ist ein Geschenk für euch. Danke, das ist aber nett. Kommt rein. Super. Hier ist ja schon richtig was los. Soll ich euch mal die Wohnung zeigen? Oh ja, gern. Komm Philipp, Carla zeigt uns die Wohnung. Echt? Ah, gut. Oh, das Wohnzimmer ist ja super. Und die Küche auch. Toll, das ist alles so hell. Die Wohnung ist wirklich schön. Ja, uns gefällt es hier auch gut. Naja, die Lampe hier in der Küche finde ich nicht so schön. Da suchen wir noch was anderes. Also ich finde die Lampe lustig. Ach, die Lampe ist doch toll. Sie ist nicht langweilig. Stimmt, sie ist nicht langweilig, aber hässlich. Naja, wir suchen noch eine. Viele Lampen sind zu teuer. Und hier ist unser Schlafzimmer. Es ist sehr groß und hell. Das stimmt. Und das Bild über dem Fernseher sieht schön aus. Findest du? Das Bild ist von Alex. Ich mag es nicht besonders, aber Alex findet es toll. So, und hier geht es dann auf die Terrasse. Die ist klein, aber fein. Ui, das ist ja schön. Habt ihr hier auch Sonne? Ach, nett. Schön, die Terrasse. Ja, das ist Südwesten. Da haben wir ab 2 Uhr Sonne bis abends. Die Terrasse ist wirklich super. Wir brauchen noch neue Möbel für die Terrasse. Der Tisch hier ist nicht mehr schön. Der ist schon so alt und auch kaputt. Aber die Sachen kaufen wir erst später. Ja, klar. Ach, die Terrasse ist ganz toll. Findest du nicht, Philipp? Doch, doch, die Terrasse ist echt schön. Ja, dann gehen wir mal wieder rein. So, das war noch das Badezimmer. Jetzt kennt ihr die Wohnung. Super, sehr schön. Ich finde die Wohnung echt Ja, gemütlich. schön ist es hier. Danke. So, hier ist das Buffet.
Bitte nehmt euch was zu essen und zu trinken. Vielen Dank. Ja, das sieht ja lecker aus. Berti? Noch einmal, Kak. Oke. Hallo Philipp, hallo Vanessa. Schön, dass ihr da seid. Hallo Carla, danke für die Einladung. Hier, das ist ein Geschenk für euch. Danke, das ist aber nett. Kommt rein. Super. Hier ist ja schon richtig was los. Soll ich euch mal die Wohnung zeigen? Oh ja, gern. Komm Philipp, Carla zeigt uns die Wohnung. Echt? Ah, gut. Oh, das Wohnzimmer ist ja super. Und die Küche auch. Toll, das ist alles so hell. Die Wohnung ist wirklich schön. Ja, uns gefällt es hier auch gut. Naja, die Lampe hier in der Küche finde ich nicht so schön. Da suchen wir noch was anderes. Also ich finde die Lampe lustig. Ach, die Lampe ist doch toll. Sie ist nicht langweilig. Stimmt, sie ist nicht langweilig, aber hässlich. Naja, wir suchen noch eine. Viele Lampen sind zu teuer. Und hier ist unser Schlafzimmer. Es ist sehr groß und hell. Das stimmt. Und das Bild über dem Fernseher sieht schön aus. Findest du? Das Bild ist von Alex. Ich mag es nicht besonders, aber Alex findet es toll. So, und hier geht es dann auf die Terrasse. Die ist klein, aber fein. Ui, das ist ja schön. Habt ihr hier auch Sonne? Ach, nett. Schön, die Terrasse. Ja, das ist Südwesten. Da haben wir ab 2 Uhr Sonne bis abends. Die Terrasse ist wirklich super. Wir brauchen noch neue Möbel für die Terrasse. Der Tisch hier ist nicht mehr schön. Der ist schon so alt und auch kaputt. Aber die Sachen kaufen wir erst später. Ja, klar. Ach, die Terrasse ist ganz toll. Findest du nicht, Philipp? Doch, doch, die Terrasse ist echt schön. Ja, dann gehen wir mal wieder rein. So, das war noch das Badezimmer. Jetzt kennt ihr die Wohnung. Super, sehr schön. Ich finde die Wohnung echt gemütlich. Ah, schön ist es hier. Danke. So, hier ist das Buffet. Bitte nehmt euch was zu essen und zu trinken. Vielen Dank. Ja, das sieht ja lecker aus. Oke. Lass uns diskutieren. Siapa yang bilang nomor 2? Zwei ist Vanessa. Vanessa sagte, die Lampe ist durchvoll. Sie ist nicht langweilig. Nih, ingat ya, yang tuan rumah siapa? Antara Vanessa atau Carla, bingung aku namanya. Aduh. Yang tuan rumah itu adalah Vanessa. Mm-mm. Halo Vanessa, Betul. halo Carla. Iya nggak sih? Yang tuan rumah adalah Carla. Karena ya. Berarti yang bilang di lampe is doch tol, si is nicht langweilig siapa? Carla. Vanessa, betul. Ah, Vanessa kan. Di Berarti saja lampe si is Carla. nicht langweilig aber hässlich. Si Carla. Genau, Carla. Lalu 4, Si Vanessa. Vanessa, richtig. 5, Carla. Carla. Lalu Nomor 6, Vanessa. Vanessa. Lalu Terus Si Carla lagi. si Vanessa. Ya Vanessa ya. Carla yang benar ya. Nah, Hmm, Ah, 8,
Vanessa. Vanessa. Mhm. Vanessa lagi. Nomor 9. Ya, richtig. Good. Sekarang kita lihat tipikal rumah-rumah di Jerman. Karena di Jerman itu kan cari Wohnung susah. Kita lihat tipikal konsep rumah di sana. Ayo Mar, bitte schön. Lies bitte vor. Yang mana ya? Yang nomor 1, Kak. 10A. 10 Oh, sehen Sie die Fotos an und ordnen Sie die Überschriften so. Ein Überschriften. Überschriften so. Mhm. Eins im Hochhaus so Hause ich sehe die ganze Stadt. Mhm. Nomor 2. Ganze Stadt. Stadt. Kemudian, Lagi, Kak. kamu sampai habis. Sesuai. Cool ya Kak bacanya ya? Ya, cool. Cool wohnen im Loft. Alles in einem Raum. 3. Hallo Herr Nachbar. Wohnen im Reihenhaus mit Garten. 4. Albauwohnung in der Stadt. Treppenhaus. Holz und hohe Decken. Mhm. 5. Fachwerkhaus. Alles klein. Zimmer und Fenster. Klein. Klein. E ketemu I dibaca I. Iya. Klein. Makanya telur bukan E tapi I. Sehr good. Ada yang ingin kalian tanya? Überschriften itu adalah headline. Ya, ada yang ingin ditanya di sini? Wohnen im Loft itu berarti dia tinggal di loteng ya, Kak? Nih, loft itu maksudnya adalah ruangan yang tidak ada pembatasnya. Tahu kan? Bisa ngebayangin apartemen yang dia plong aja. Jadi dapurnya pantas lagi dengan kelihatan. alles in einem Raum ya. Genau. Semuanya Jadi dalam satu kelihatan. Jadi ruangan. dia transparan. Apalagi? Itu Rayhan House itu rumah bertingkat ya, Kak? Ryan House ini bentuk tipikal rumahnya. Nanti kita lihat. Oh, Kayak Garten kalau di dengan sini rumah komersil. Rumah komersil yang bentuknya sama semua. ya, Oke. Welche Sätze passt zu Bill A? Bill A is Bill A is paragraph 3. phone. Fünf. Iya. Fünf itu adalah Fachwerkhaus. Fachwerkhaus itu adalah rumah adat di Jerman. Rumah tradisional. Kalau di kita yang pernah dengar rumah joglo, Iya. ya, rumah tradisional dan rumah kampung beda ya. Rumah tradisional yang memang itu identitas gitu. Fachwerkhaus itu adalah salah satu rumah identitas orang Jerman. Maksudnya rumah peninggalan kultur mereka. Ya, terbuat dari kayu. Semuanya kecil. Kalau orang Sumatera Utara pernah ke rumah bolon yang di Rumah bolon. Rumah Nah, pos itu bata ya? mirip ya seperti ini. Nah, mungkin kalau kita berangkat ke Jawa ya kayak rumah joglo, rumah apa lagi? Pokoknya rumah-rumah yang mendeskripsikan itu culture gitu loh. Nah, Fachwerkhaus itu nomor C yang ini. Berarti yang dry, Kak? Atau enggak? Dry nih.
4. Ini bangunan tua. Altbau Wohnung in der Stadt. Jadi dia rumah bangunan tua. Iya. Bangunan tua di kota. Oke. Welche Sätze passt zu Bilde? Bilde is dry. Genau, 3. Jadi dia rumah komersil. Bentuknya semua sama. Und welche Sätze passt zu B? Bilde ends. Was ist 1? Apa itu 1? Apa seperti Gedung bertingkat tinggi. apartemen? Hochhaus. Namanya juga udah Hoch, tinggi. Ya. Und Bill Paragraf 2. Albau. Albau. Wah, no. Loft. Ini namanya loft. Loft. Satu Oh. ruangan. Oke. Sekarang kita dengarkan audionya. Apa yang bagus atau apa positifnya? Ya. Apa positifnya tinggal di masing-masing bentuk rumah ini? Apa negatifnya? Ini panjang nanti. Jadi kalian konsentrasi. Misalnya di Hochhaus, tinggal di Hochhaus. Was ist gut wohnen im Hochhaus? Was ist nicht gut wohnen im Hochhaus? Ya, kita dengarkan. Eins. Im Hochhaus zu Hause. Ich wollte nie in einem Hochhaus wohnen. Aber jetzt finde ich es echt toll. Man kann über die ganze Stadt sehen. Die Zimmer sind hell. Das ist super. Was nicht so gut ist? Hier wohnen so viele Menschen. Meine Nachbarn kenne ich leider nicht. Das finde ich nicht so schön. 2. Cool. Wohnen im Loft. Ich liebe meine Wohnung. Ich wohne in einem Loft. Der Raum ist wirklich groß und die Fenster auch. Ich finde das wirklich cool. Ich habe so viel Platz hier und alles ist hell. Eigentlich ist alles super. Naja, okay, im Winter ist die Wohnung oft kalt. Das ist eben so. 3. Hallo, Herr Nachbar. Wir haben jetzt endlich unser Haus. Gut, es ist ein Reihenhaus, aber es ist ein Haus mit Garten. Der Garten ist klein, aber die Kinder können dort spielen und wir können grillen. Das ist super. Was ist nicht so gut? Naja, die Häuser sehen alle gleich aus. Das ist ein bisschen langweilig. Und noch etwas ist nicht gut. Im Garten ist man nie wirklich allein. Manchmal mag ich das nicht. 4. Altbauwohnung in der Stadt. Wir, also mein Mann, meine beiden Kinder und ich, wohnen hier schon seit 8 Jahren. Die Wohnung finden wir echt schön. Die Zimmer sind groß und die Decken hoch. Die Nachbarn sind sehr nett, man kennt sich. Aber etwas ist nicht so toll. Man hört die Nachbarn und sie hören uns, besonders die Kinder. Und es gibt keinen Aufzug, nur eine Treppe. 5. Fachwerkhaus. Alles klein. Meine Frau und ich wohnen in einem Fachwerkhaus im Zentrum von Lüneburg. Das Haus ist nicht groß, aber es hat Geschichte. Es ist schon über 200 Jahre alt. Das finde ich total interessant. Das Haus ist auch sehr schön und gemütlich, aber die Zimmer sind klein und leider etwas dunkel. Und man muss an einem so alten Haus immer was machen. Nächstes Jahr möchte ich das Badezimmer neu machen. Das ist alles alt und hässlich. Fertig? Noch einmal, Kak. Sollen wir noch einmal wiederholen? Wiederholen, Kak. Wiederholen. Natürlich ya. 1. Im Hochhaus zu Hause.
Ich wollte nie in einem Hochhaus wohnen. Aber jetzt finde ich es echt toll. Man kann über die ganze Stadt sehen. Die Zimmer sind hell, das ist super. Was nicht so gut ist? Hier wohnen so viele Menschen. Meine Nachbarn kenne ich leider nicht. Das finde ich nicht so schön. 2. Cool. Wohnen im Loft. Ich liebe meine Wohnung. Ich wohne in einem Loft. Der Raum ist wirklich groß und die Fenster auch. Ich finde das wirklich cool. Ich habe so viel Platz hier und alles ist hell. Eigentlich ist alles super. Naja, okay, im Winter ist die Wohnung oft kalt. Das ist eben so. 3. Hallo, Herr Nachbar. Wir haben jetzt endlich unser Haus. Gut, es ist ein Reihenhaus, aber es ist ein Haus mit Garten. Der Garten ist klein, aber die Kinder können dort spielen und wir können grillen. Das ist super. Was ist nicht so gut? Naja, die Häuser sehen alle gleich aus. Das ist ein bisschen langweilig. Und noch etwas ist nicht gut. Im Garten ist man nie wirklich allein. Manchmal mag ich das nicht. 4. Altbauwohnung in der Stadt. Wir, also mein Mann, meine beiden Kinder und ich, wohnen hier schon seit 8 Jahren. Die Wohnung finden wir echt schön. Die Zimmer sind groß und die Decken hoch. Die Nachbarn sind sehr nett, man kennt sich. Aber etwas ist nicht so toll. Man hört die Nachbarn und sie hören uns, besonders die Kinder. Und es gibt keinen Aufzug, nur eine Treppe. 5. Fachwerkhaus. Alles klein. Meine Frau und ich wohnen in einem Fachwerkhaus im Zentrum von Lüneburg. Das Haus ist nicht groß, aber es hat Geschichte. Es ist schon über 200 Jahre alt. Das finde ich total interessant. Das Haus ist auch sehr schön und gemütlich, aber die Zimmer sind klein und leider etwas dunkel. Und man muss an einem so alten Haus immer was machen. Nächstes Jahr möchte ich das Badezimmer neu machen. Das ist alles alt und hässlich. Berti, oke. Yang tinggal di Hochhaus. Apa yang bagus tinggal di Hochhaus? Zimmer is hell. Zimmer is hell. Oke. Apa tadi ya? Istol juga nggak lupa. Dengar lagi tadi, Kak. Apalagi? Dia kayak ada bilang istol, tapi apa ya tadi ya? Makanya dicatat biar kamu nggak lupa. Apa yang tidak Iya. bagus? Dia apa yang bilang? Yang tidak bagus apa? Terlalu besar enggak ya? Oke, coba kita dengarkan, kita pisah ya. 1. Im Hochhaus zu Hause. Ich wollte nie in einem Hochhaus wohnen. Aber jetzt finde ich es echt toll. Man kann über die ganze Stadt sehen. Die Zimmer sind hell, das ist super. Was nicht so gut ist? Hier wohnen so viele Menschen. Meine Nachbarn kenne ich leider nicht. Das finde ich nicht so schön. Apa? So viele Menschen, banyak orang. Zu viele Menschen. Lalu? Aber ich kenne meine Nachbarn nicht. Gak punya tetangga ya, Kak? Ich kenne itu apa? Kenal. Banyak orang tapi dia nggak kenal gitu loh. Ich kenne meine Nachbarn nicht. Apalagi tadi katanya yang tol di situ? Selain Zimmer?
Dia bilang kan di stad kan di ganze Stadt sehen. Ingat kalau orang Jerman ngomong en-nya hilang, jadi supaya kalian gampang menyimaknya, mengerti. Kan die ganze Stadt sehen. Oke. Kemudian yang di loft apa? Positifnya tinggal di loft apa? So cool, gross, and Fensternya wirklich cool. Cool and wirklich schön. Groß und Fensternya cool. Das Fenster Wirklich. wirklich. Yang tidak baiknya nicht gut. Die Wohnung ist kalt. Ya, manchmal kalt ya. Kadang-kadang dingin. Besonders im winter tadi dia bilang. Apalagi? Apalagi yang nggak bagus? Coba kita dengarkan lagi. Zwei. Cool. Wohnen im Loft. Ich liebe meine Wohnung. Ich wohne in einem Loft. Der Raum ist wirklich groß und die Fenster auch. Ich finde das wirklich cool. Ich habe so viel Platz hier und alles ist hell. Eigentlich ist alles super. Naja, okay, im Winter ist die Wohnung oft kalt. Das ist eben so. Apa? Selain tadi gross, apa lagi, Kat? Ada yang dengar lagi yang lainnya, Maria? Ini yang kedua apa yang ketiga, Kak? Yang kedua, masih yang kedua itu. Die Wohnung ist groß, ya kan? Apalagi tadi katanya? Die Wohnung und Fenster ist groß. Apalagi? Karena fensternya groß, maka menjadi hell, terang. Iya. Oke, manchmal kalt. Oke, yang ketiga, Reihenhaus. Ada yang tahu? David, apa yang kamu dapat? Nggak ada, Kak. Nggak ada untuk omongan. Good. Sama Das kok. Wort was super. Aber klein. Good, apa klein? Apa yang good? Coba kita dengarkan lagi. Drei. Hallo, Herr Nachbar. Wir haben jetzt endlich unser Haus. Gut, es ist ein Reihenhaus, aber es ist ein Haus mit Garten. Der Garten ist klein, aber die Kinder können dort spielen und wir können grillen. Apa? Ayo, Mel. Apa lebihnya di Reihenhaus? Gibt es Garten, ada tamannya. Lalu apa yang bisa dilakukan di sana? Dengar nggak, Kat? Nggak dengar aku, Kak. Die Kinder können, dari kata können, dort spielen und wir können grillen. Apa itu grillen?
Memanggang. Ya, mereka bisa grillen di sana. Lalu kelebihannya ada yang dengar nggak? Das war super. Coba. Das ist super. Was ist nicht so gut? Naja, die Häuser sehen alle gleich aus. Das ist Apa? Di Häuser. Häuser itu bentuk plural. Dari rumah-rumah ya. Die Häuser sind alle gleich. Gleich itu sama. Gleich aus. Die Häuser sehen alle gleich aus. Jadi rumahnya bentuknya semuanya sama. Kita lihat lagi. Ist ein bisschen langweilig. Und noch etwas ist nicht gut. Im Garten ist man nie wirklich allein. Oke. Kenapa jadi nggak bagus katanya kalau rumahnya bentuknya sama semua? Ein bisschen langweilig. Membosankan. Langweilig. Lalu? Apalagi? Anak-anaknya main di taman. Apa tadi ya? Langweilig. Lalu im Garten. Im Garten. Nicht wirklich allein. Maksudnya dia nggak bisa punya me time. Karena itu kan tamannya bersama. Jadi dia harus selalu sharing dengan orang lain. Nicht richtig allein. Wirklich allein. Jadi itu bukan benar-benar punya dia tamannya. Oke, sekarang kita lanjut. Yang Altbauwohnung ada yang dapat? Maria? Atau David? Atau Melki? Ayo, yang lain. Zimmergross. Zimmergross. Apa lagi, Kate? Wasno? Itu doang yang dengar. Zimmer is gross. Okay. Manchmal mag ich das nicht. 4. Altbauwohnung in der Stadt. Wir, also mein Mann, meine beiden Kinder und ich, wohnen hier schon seit 8 Jahren. Die Wohnung finden wir echt schön. Die Zimmer sind groß und die Decken hoch. Die Nachbarn sind sehr nett, man kennt sich. Aber etwas ist nicht... Apa? Tadi dia ngomong Janet itu apa ya, Kak? Di Nachbarn. Oh, sangat ramah ya di Nachbarn. Berarti tetangganya sangat ramah. Genau, der Nachbarn ist nett. Apalagi? Die Decke ist hoch. Decke itu apa? Plafon. Die Decke ist hoch. Jadi plafonnya tinggi. Apa yang tidak bagus? Keinen Aufzug. Coba kita, ya, keinen Aufzug juga ada. Coba kita dengar lagi. Nicht so toll. Man hört die Nachbarn und sie hören uns, besonders die Kinder. Und es gibt keinen Aufzug, nur eine Treppe. Oke, keinen Aufzug. Adanya apa katanya? Travel. Treppe, tangga. Keinen Aufzug. Nur Treppe. Tangga. Lalu di Nachbar Horn uns. Di Nachbar hören uns. Maksudnya gimana? Kedengeran suaranya. Jadi tetangganya kedengeran. Yang nomor Fachwerkhaus ada yang dapat?
Maria? Fachwerkhaus ada yang dapat nggak? Melki? Enggak dapat. Guys, David? Nggak dapat. Maria? Catherine? dia tuh nicht groß, aber hab's Geschichte, interessant und sehr schön und gemütlich. Oke. Gemütlich, genau. Gemütlich, apalagi tadi, Kat? Hab's Geschichte. Hat Geschichte. Geschichte itu cerita ya. Oh, mempunyai cerita ya, Kak. Interessant, sehr schön. Geschichte itu bisa cerita, bisa sejarah. Interessant, oke. Sehr schön. Schön. Yang tidak bagusnya? Badezimmernya has alt und hässlich. Ya. Coba kita lihat teksnya. Kalian sepertinya kebingungan banget. Coba nomor 1, Catherine. Kemudian David, Maria, Melki. Balik lagi ke Maria. Oke, Kak. 1. Im Hochhaus zu Hause. Ich wollte nie in einem Hochhaus wohnen, aber jetzt finde ich es echt toll. Man kann über die ganze Stadt sehen. Die Zimmer sind hell. Das ist super. Was nie so gut ist, hier wohnen so viele Menschen. Meine Nachbarn kenne ich leider nicht. Das finde ich nicht so schön. Cool. Wohnen in Lom. Ich liebe meine Wohnung. Ich wohne in einem Loft. Der Raum ist wirklich groß und die Fenster auch. Ich finde das wirklich cool. Ich habe so viel Platz hier und alles ist hell. Eigentlich ist alles super. Naja, okay. Im Winter ist die Wohnung oft kalt. Das ist eben so. Drei. Hallo, Herr Nachbar. Wir haben jetzt endlich unser Haus. Gut, es ist ein Reihenhaus, aber es ist ein Haus mit Garten. Der Garten ist klein, aber die Kinder können dort spielen und wir kommen grillen. Das ist super. Was ist nicht so gut? Na, ja, die Häuser sehen alle gleich aus. Das ist ein bisschen langweilig und noch etwas ist nicht gut. Im Garten ist man nicht wirklich allein. Manchmal mag ich das nicht. Wir Bewohnung in der Stadt. Wir also meine beiden Kinder und ich wohnen hier schon seit 8 Jahren. Die Wohnung finden wir schön. Die Zimmer sind groß und die Decken hoch. Die Nachbarn sind sehr nett. Man kennt sich. Aber etwas ist nicht so toll. Man hört die Nachbarn und sie hören uns. Besonders die Kinder. Und es gibt keinen Aufzug, nur eine Treppe. Und Fachwerkhaus alles klein.
Meine Frau und ich wohnen in einem Fachwerkhaus im Zentrum von Lüneburg. Das Haus ist nicht groß, aber es hat Geschichte. Es ist schon über 200 Jahre alt. Das finde ich total interessant. Das Haus ist auch sehr schön und gemütlich, aber die Zimmer sind klein und leider etwas dunkel. Und man muss an einem so alten Haus immer was machen. Nächstes Jahr möchte ich das Badezimmer neu machen. Das ist alles alt und hässlich. Mhm. Okay, gibt es Frage? Kalau WG itu bentuknya kayak gimana, Kak? Seperti apartemen, Mm-mm. Wohnung Gemeinsam itu bentuknya seperti apartemen, tapi banyak kamar di dalamnya, jadi sharing. Kayak sekolah gitu ya berarti ya? Kayak bangunan sekolah gitu ya, Kak? Ada pintu-pintunya gitu. Iya. Tapi enggak sih, bentuknya kayak rumah. Cuman karena di Jerman itu kan mostly bentuknya dalam rumah, apartemen. Rusun lah ya Kak ya, lebih tepatnya Iya, ya. kayak rusun. Kalau Oh, ada lagi yang mau bertanya? Kalian udah tahu semua artinya? enggak, Kak, belum. Terus, paragraf 1. Wolta itu artinya apa, Kak? Wollte Wolta. akan, dari kata wollen, bentuk Oh, preterita. itu kayak perubahan ini ya berarti ya? Masa lalu, sekarang, yang akan datang Betul. gitu-gitu. Iya. Wolta. Lanjut. David, ada yang mau kamu tanya? Paragraf 2. Paragraf 2 ya. Yang keluaran Imlov ini ya Kak ya? Iya, yang mana yang kalian punya pertanyaan? Tanya aja. Raum itu apa ya Kak? Jadi raum. Raum itu sama dengan Zimmer. Berarti ruangan ya? Iya, cuman Raum itu biasanya digunakan untuk fasilitas publik. Kalau di rumah itu jarang biasanya pakai Raum. Pakainya Zimmer, tapi artinya sama. Egenly itu apa Kak? Eigentlich sebenarnya. Oh, sebenarnya semuanya baik. Oke. Mhm. Kak, Finde. besonders itu apa, Kak? Spesial ya, Kak? Terkhusus, Apa, Kak? khususnya. Khususnya. Mhm. Khususnya. Mhm. Melki? Ebenso itu apa, Kak? Ebenso ya segitu-gitunya, segitulah adanya gitu. Apa adanya gitu ya, Kak? Ya. Ada lagi? Platz lantai kan ya, Kak? Platz itu tempat. Platz tempat. Betul, Platz itu tempat. Kemudian,
Coba ditranslate yang paragraf 1, Maria. Di translate ya, Kak? Iya, coba translate dulu. Tadi Hawk House itu gedung ya, Kak? Gedung tinggi ya? Iya, betul. Saya was saya tidak pernah ingin tinggal di gedung yang tinggi, Tetapi Kenapa, Dik? sekarang saya senang. iya. Saya merasa senang. Anda ya, kayak Anda dapat Ini tambah dulu, Boy. Jadi soalnya pakai terus itu, coba. saya melihat Anda dapat melihat di Ganze itu apa, Kak? Seluruh. Oh, seluruh. Anda dapat melihat seluruh kota kamar, ruangannya terang ya, Kak? Ruangannya terang, itu luar biasa. Coba cepet, ayo cepet supaya kita bisa, biar nggak ngantuk. Apa yang kurang menyenangkan? Banyak orang tinggal di sini. Saya tidak mengenal tetangga saya. Oke. Dan saya merasa itu kurang menyenangkan. Oke. Udah, benar nggak? Ya. Banyak tetangga, tetapi saya tidak kenal. Saya merasa banyak tetangga, tapi saya tidak kenal. Lanjut. Tinggal di loteng. Di loteng. Aku suka dengan tempat tinggalku. Aku tinggal di satu ruangan. Ruangan tersebut udah 10. Ayo David. Ruangan tersebut sangat besar dan juga jendelanya. Dan jendelanya sangat besar. Sangat besar. Menurut saya itu sangat keren. Aku
Ich habe viel Platz. Maksudnya apa? Punya banyak ruang ya. Ya, punya banyak tempat. Aku punya banyak tempat di sini dan semuanya terang. Mhm. Sebenarnya, Sebenarnya semuanya bagus. Nah ya, oke. Di musim dingin, tempat tinggalnya seringkali dingin. Das ist eben so. Begitu adanya. Gitu ya, Kak? ya. Lanjut. Aku ya, Kak. Oke. Halo, tetangga. Akhirnya kami punya rumah. Bagus, itu adalah Rain House. Rain House itu apa tadi, Kak? Rain House? Kirain house namanya Rain Rain House House. ya namanya. Ya, Rain House, tapi eh rumah kami Rumah dengan rumah dengan taman. Tamannya kecil, tapi anak-anak bisa bermain di sana dan kami bisa memanggang. Ini adalah keren. Apa yang nggak baik? Nah ya, rumah-rumah terlihat eh apa tadi ya, Kak? gleich itu apa gleich? Sama. Oh ya, rumah-rumahnya terlihat sama. Dan ini sedikit membosankan dan ada lagi yang tidak baik. Di taman kamu tidak bisa sendiri, tidak bisa menikmati sendiri ya, Kak, artinya. Genau. Kadang-kadang ini tidak bagus. Mhm. Manchmal macht Kadang-kadang aku tidak suka. Oke. Iya, udah, Kak. Melki? Oke. Gedung apartemen gedung apartemen tua di kota. Mhm. Jadi saya, suami dan kedua anak saya sudah tinggal di Betul. sini selama akhir 8 tahun. Ya, kami Menurutku, sangat menyukai apartemen ini, ya. Kamarnya menurut saya apartemennya sangat bagus, cantik. cantik ya. Ruangannya luas dan terus ceilingnya langitnya tinggi, mhm, tetangganya sangat ramah, tetapi ada satu yang tidak baik. ada satu yang tidak baik. Kami bisa mendengar tetangga suara tetangga, Iya, dan mereka juga bisa mendengar kami, ya, terutama genau. untuk Ya, David anak-anak. yang terakhir. David, Fachwerkhaus. Halo David. Catherine deh, Catherine. Oke, Kak.
Istriku dan aku tinggal di sebuah house di pusat dari Lüneburg. Rumah ini tidak terlalu besar, tapi memiliki sejarah. As is, ini kira-kira udah 200 tahun. Kami menganggap ini menarik. Menurut kami ini menarik. That house is ours. Rumah ini juga sangat bagus dan nyaman, tapi ruangannya kecil dan leather dan sedikit apa itu Kak, leather etwas dungkel. Dungkel apa? Dungkel dongker ya? Gelap. Gelap. Tapi terkadang gelap ya. Tapi sedikit Dan gelap. tapi sedikit gelap dan kamu harus einem soalten Dan orang harus banyak melakukan hal untuk rumah tua. Oke. Dan orang harus banyak melakukan banyak hal untuk rumah tua. Nah, terus ya mochte. Nah, terus itu apa, Kak? Next itu next. Next year, tahun depan, saya ingin ruang kamar mandi yang baru, membuat kamar mandi yang baru. Karena ini semuanya tua dan jelek. Genau. Bisa kan? Kenapa sulit banget? Mereka bicara cepat ya? Karena kalian tidak terbiasa. Betul, Kak. Dan ini apa namanya, Kak, waktu mereka tuh ngomong gitu kan, itu kan N-nya kan sama N-nya kan nggak kedengeran. Hilang. Bener hilang gitu. Jadi kita emang harus sering dengerin sih ya. Benar, kalian harus setiap hari mendengar sampai kuping kalian panas. Sekarang coba kita lihat ada 3 orang. Ada Noah, ada Kim, sama Maximilian. Noah sampai Klein itu David, sampai here Maria. Maximilian nanti Catherine, Kim nanti ada Rufa nggak sih? Melki. Satu ini belum ada. Belum Kak, tadi saya sampai mana Kak? Kamu sampai Klein. Kamu yang Noah sampai Klein, share Klein. Ayo. Oke. Noah sich und 20 Jahre. Meine Wohnung in einem Hochhaus ist schon, aber klein. Ich habe eine Küche, ein Bett und ein Wohnschlafzimmer. Die Küche und das Bad sind sehr klein. Dilanjut. Siapa tadi yang harus lanjut? Melki. Mr. David kayaknya, Frau. Mr. David. Aber ich habe auch einen Balkon. Der ist sehr groß und schön mit Blumen und Blick auf die Bäume vor dem Haus. Sampai mana tadi Kak? Sampai akhir. Oh, die Wohnung ist zentral, aber ruhig. Ich bin zufrieden. Ich wohne gern hier. Kim? Catherine? Aku tadi yang Maximilian. Ya. Oh, aku ini kalau beda. Genau. Zurzeit habe ich ein Zimmer in einer WG. WG, ja. Wir wohnen in einem
Fachwerkhaus. Das Zimmer ist gemütlich, aber dunkel und laut. Ich habe nie Sonne im Zimmer. Das ist nicht so schön. Die Lage ist auch nicht so gut. Im Erdgeschoss und an einer Straße. Aber ist nicht weit zur Uni. Das finde ich perfekt. Die Nachbarn sind sehr nett. Das ist auch toll und das Zimmer ist nicht teuer. Unser Reihenhaus ist wirklich schön. Die Zimmer sind alle groß und hell. Auch die Küche und das Bad. Wir haben auch eine Terrasse. Im Sommer ist das sehr schön. Leider ist das Haus nicht in der Stadt und ich muss immer mit dem Auto fahren. Das mache ich nicht so gern. Vielleicht suchen wir in ein paar Jahren eine Wohnung in der Stadt. Ada yang mau bertanya? Paragraf 1? Paragraf 1, habt ihr Frage? Schlafzimmer, lupa tadi apa ya? Zufrieden Zimmer apa? itu tempat tidur kan? Ruangan tidur. Schlafzimmer, ruang tidur. Iya. Apa Maria? Ruang tidur. Zufrieden apa? Puas. Oh, dia punya balkon. Ya, das ist sehr groß. Nah, kalau di balkonnya ada bunga-bunga. Black itu apa ya, Kak ya? Pemandangan, view. Oh. Apalagi? Apa tadi Blik, Maria? Mar? Was bedeutet Blik? Blik. Pemandangan, Kak. Iya, Kak. Oke, genau. Was bedeutet zufrieden? Catherine? Puas. Oke, paragraf 2. Zurzeit. Zurzeit apa itu, Kak? Zurzeit sama dengan jetzt. Oh, sekarang. Saat ini. Was noch? Laut. Laut. Keras. Berisik. Kalau ini Lawan. Erdgeschoss. Erdgeschoss itu lantai lower ground. Lantai Apa lower ground. Bawah tanah. Ruang bawah tanah ya, Kak? Bukan ruang bawah tanah sih, tapi posisinya di bawah, di lantai bawah, basement. Wasno? Perfect Paragraf. Zona itu sempurna ya, Kak? Iya. Zona matahari. Iya. Lalu Maximilian? Maximilian. Paar itu apa, Kak? Paar. Ein Paar itu bisa artinya sepasang. Ya, couples. Tapi di sini artinya beberapa. Jadi beberapa tahun. Oke. Apalagi? Was gibt in Noah Wohnung? Maria, was gibt in Noah Wohnung? Was gibt in... Maksudnya, Kak?
Bapak yang ada. Iya. Was give in Noah Wohnung. Oh, yang ada di apartemennya ya. Iya, di rumah dia, di Wohnung dia. Schlafzimmer, Lalu eine Küche, eine Küche, was noch? ein Bett Ein Bett und ein Wohnschlafzimmer udah. oke. Oder enggak ada ya. Einen Balkon. Oke, apa lagi? Und schön mit Blumen und Blick auf die Bäume vor dem Haus. Oke. Wo ist die Wohnung von Kim, Catherine? Wo ist die Wohnung von Kim? Nggak kelihatan tulisannya, Kak. Di Wohnung Die Wohnung von Kim im Parkhaus. Im Fachwerkhaus. Oke, wo ist die Lage? Lage itu posisinya. Posisinya di Lage in Erdgeschoss und einer Straße. Ya, Erdgeschoss di lantai bawah. Di lantai bawah. Lantai basement. Oke. Wie findet sie die Wohnung? Was hat sie gesagt über Wohnung? Masih si Kim ya, Kak? Ya. David, was Kim hat gesagt über die Wohnung? Kim gesagt, Kim hat gesagt. Kim hat gesagt, die Wohnung ist gemütlich, aber dunkel und laut. Okay, sehr gut. Aber warum Kim bis jetzt dort bleiben? Warum Kim bis jetzt dort wohnen? Melki? Warum Kim bis jetzt dort bleiben? Das ist das ist okay. Zimmer ist nicht teuer. Ja, das Zimmer ist nicht teuer und Nachbar Sernet. Oke, apa lagi? Is nicht weit zur Uni. Iya, nicht weit. Weit itu artinya apa? Weit weg? Jauh ya. Ya, weit weg itu artinya jauh. Jauh dari universitas. Weit weg. Terus das finde ich perfect. Ya, weit weg itu artinya jauh, teman-teman. Oke. Wo wohnt Maximilian, David? Wo wohnt Maximilian? Wo wohnt in Maximilian, gitu ya Kak? Maximilian wohnt in
Di mana dia tinggal? Iya, bentar lagi aku cek. In Rain House, in Rain House in der Stadt. Oke, wie ist die Situation von Maximilian Wohnung, Catherine? Noch einmal, Kak. Wie ist die Situation atau wie findet Maximilian seine Wohnung? Das Findet oder er sagte, die Wohnung ist die Zimmer sind alle groß und hell, auch die Küche und das Bad. Im Sommer ist das sehr schön. Okay, was ist nicht gut von Maximilian Wohnung, Maria? Was ist nicht gut? Was ist nicht gut? Maksudnya ini Was ist nicht gut von Maximilian Wohnung? Apa yang nggak bagus menurut dia dari tempat tinggalnya? Enggak ada Kak di sini. Ada, baca dulu. Maximilian yang ini. Oh, Maximilian. Oh. Das mag ich nicht so gern. Ya, apa yang dia tidak suka? Yang Was mag er nicht so gern? Apa yang dia tidak suka, Mar? Ayo, baca ke atas coba. Tunggu. Ini ya, Im Sommer ist das sehr schön. Itu pasti dia suka dong. Ini kan positif. Leider ist das Haus nicht in der Stadt und ich muss immer mit dem Auto fahren. Genau. Apa maksudnya itu, Mar? Auf Indonesisch, coba. Was ist das auf Indonesisch, Mar? Rumah ini tidak terletak di kota. Betul, sehr gut. Dan saya harus mengendarai mobil. Genau, dia harus selalu kemana-mana menggunakan mobil. Sekarang saya tanya, was ist gut über deine Wohnung? Kita mulai dengan Maria. Was ist gut von deiner Wohnung? Dari tempat tinggal kamu, was ist gut? Was findest du gut? Tinggal apa ya, Kak? Iya, masa tempat tinggal David? Kalau tempat tinggal David nanti bahaya dong. Apa ya? Was ist gut über deine Wohnung? Misalnya apa yang paling kamu suka mungkin? Vielleicht in der Stadt. Gimana, Kak? In der Stadt enggak? In der Stadt. Iya, benar, Kak. In der Stadt, apalagi? Dekat dengan transportasi apa ya, Kak?
Ya, Nähe Nähe mit mit Verkehr. apa Kak? Nähe mit Verkehrsmittel. Nähe mit Verkehrs Nähe atau im Zentrum, kamu bisa bilang im Zentrum. Kan di tengah-tengah kan? ya Kak. Nähe zum Verkehrsmittel. Öffentliche Verkehrsmittel. Transportasi umum. Oke, Catherine. Was ist gut von deiner Wohnung? Meine Wohnung, ist klein, aber hell. Und Hell, oke. ja, und es ist nicht laut. Nicht laut, oke. Und meine Wohnung in der Stadt. In der Stadt. Oke, David. Was ist gut von deiner Wohnung? Von deiner Wohnung. Meine Wohnung ist im Zentrum, Im Zentrum, oke. im Zentrum Nahe zum öffentlich Verkehrsmittel und apa ya kalau tetangganya ramai ya Kak ya? Lupa. Situ kan tadi ada. Oh, Di Nachbar. oh main Nachbar ya Pak ya? Main Nachbar gitu. Main Nachbar Ya. is schön und gut. Meine Nachbar sind nett. Oh, sind nett. Apalagi? Apa lagi ya? Kayaknya itu aja lah. Oke. Melki, was ist gut von deiner Wohnung? Ja, im Zentrum von wo aus man überall hinkommt. Da ist über ein gut ausgebautes Verkehrsnetz verfügt mit Bushaltestellen, Bahnhof und Flughafen. Nähe zum Flughafen, Bushaltestelle atau apa lagi? Bahnhofen. Dan Bahnhof. Oke, sehr gut. Coba kita lihat lagi. Di sini. Oke, ini ada video. Kita lihat videonya tentang si Luka. Tapi ada audio nggak di sini? Sebentar. Sekarang kita coba diskusi ke sini, teman-teman. Ya, so berapa Kak? Übungsbuch 118. Übungsbuch 118. Coba kita baca. Paragraf 1, Catherine. Paragraf 2, Maria. Paragraf 3, David.
Satu Catherine dan Melki deh. Sampai Wonung Melki. Nanti soalnya di sini kita bahas. Ayo. Berarti Melki dulu ya, Kak? Genau. Oke. Ihwar ya. Dari Daniel. Oke. Daniel sesuai 26 studier Französisch Geschichte und Germanistik. Wohnt in einem Bus auf dem Uni-Parkplatz in Aachen. Wie ist das Leben im Bus? Daniel Ersart. Ich war in Jahr als Student in Paris. Seit September bin ich wieder hier in Aachen. Aachen. Aber schon seit August sind keine Wegezimmer mehr frei. Ich habe auch mehr frei. Ich habe auch kein Geld für eine Wohnung. Zum Glück habe ich schon lange einen Campingbus. Dort lebe ich jetzt. Die Küche ist klein. Ich schlafe und wohne in einem Zimmer, aber alles ist da. Es ist eine Mini-Wohnung und jetzt mein Zuhause. Hier wohne ich seit 8 Monaten und finde es eigentlich ziemlich cool. Siapa berikutnya? Saya, Kak. Aber nicht alles ist einfach zum Beispiel die Post. Ich habe keine Adresse. Eine Freundin bekam jetzt many Post und ich hole sie dort ab. Im Winter ist es manchmal ziemlich kalt. Dann schlafe ich bei einem Freund. Ich gehe dann für uns einkaufen und koche etwas. David? Wo ist David? Das Leben ist billig. Ich zahle keine Miete. Das ist super. Und meine Freunde kommen mich oft besuchen. Mein Bus steht auf dem Unisparkplatz. Leider kommen sie manchmal schon sehr früh und wollen einen Kaffee bei mir trinken. Sie bringen Brochen mit, dann ist Brötchen mit, dann ist das schon okay. Bis zum Herbst bleibe ich noch hier und dann suche ich mir einen Sommer. Ich kenne jetzt viele Leute, dann ist das nicht so schwer. Oke, kita lihat nomor 1. Coba dibaca dulu siapa yang bersedia. Saya beri kalian waktu untuk mengerjakan dulu 7 menit. Silahkan jawab sendiri dulu.
Herti? Nomor 1. Nomor 2. Melki. Ya coba ya. False. Kenapa false? Dan ini kan wochenende ya. Hah? Kok wochenende? Enggak, Tiba-tiba wochenende. enggak itu kan ada am wochenende im Campingbus. Itu kan enggak ada ya. Nah, nomor 2. Aber schon seit August sind keine WG. Ya, betul. Jawaban kamu betul, false. Iya. Alasannya karena keine Sejak Wege August. seit August. 3, Catherine. 3. Daniel kann im Bus keine Briefe bekommen. Richtig. Warum, richtig? Weil aber nicht alles ist einfach zum Beispiel die Post. Ich habe keine Adresse. Betul ya, dia nggak punya alamat. Bayangin aja tinggal di mobil, kayak camping pan. Mm-mm. Vier Maria. Nomor berapa, Kak? Vier. 4. Im Winter ist es nicht immer warm im Bus. Richtig, Kak. Oke, kenapa richtig? Eh, Welche Sätze? karena apa ya jawabnya? Dan. Welche Sätze? Yang mana kalimat yang mana yang menjelaskan? Yang ini, Kak, yang paragraf 3. Paragraf 3 yang mana coba? Coba baca. Das ist super und meine Freunde kommen mich auf besuchen. Enggak dong. Enggak ada hubungannya. Yang ada busnya, Kak? Baca, enggak, maksudnya konteksnya harus sama. Dia kan bilang, im Winter es ist nicht immer warm. Di musim dingin itu enggak hangat. Yang sama konteksnya yang mana? Paragraf berapa? Yang pengertiannya sama dengan itu yang mana? Jawaban kamu sudah benar, tinggal alasannya aja. Aku cuman karena lihat main busnya sih, Kak. Jadi aku jawabnya Rikti. Nih, nggak bisa gitu sayangku. Kalau di Jerman nggak boleh gitu. Kita harus bertanggung jawab dengan pilihan kita. Yang ini jawabannya nih. Im Winter es ist manchmal kalt. Kalt kan sama dengan nicht warm. Tidak hangat sama dengan dingin. Oke? Iya. Sehr good. Daniel. Kok Daniel sih? David. David, mana dia? 5. Ada David nggak? Loh, kok hilang Melki? Ya, Melki 5. Daniel Salt Mitte einen Front. False. False, betul. Kenapa? Ini kan das ist super und meine Freunde kommen mich auf besuchen. Ya, jadi dia besuchen, bukan membayar Iya. kosan ke temennya. Good. Balik lagi Maria. Sechs ya, Kak. Daniel Frustok Mahmal mit Freunden. Richtig.
Richtig ya, Kak? Oke, kalimat yang mana yang mengungkapkan richtig? Kalimat mana? Oh ini. Leder kauman si Mahmal schon Manchmal. manchmal schon sehr früh und Mhm. wollen Mhm. einen Kaffee bei mir trinken. Genau, sehr gut. Catherine, yang terakhir, Cat. Daniel mochte sofort umziehen. Mhm. Richtig jawabannya ya, Kak. Falsch. False. Sofort itu artinya sesegera mungkin. Langsung Sementara bergerak. sementara di situ dia bilang Ich wohne hier bis zum Herbst. Dia masih tinggal di sana sampai Herbst. Herbst itu Oh, iya, benar. Herbst itu bulan berapa? Herbst itu bulan Januari. Tunggu bentar. Ada yang masih ingat? Herbst. Herbst bulan berapa, Kat? Herbst itu musim gugur, aku tapi lupa Kak bulan berapa. Genau. Jadi jawabannya salah. Ada yang susah di sini? Ada yang sulit? PR kamu tuh cari ya, Kat. Siap Kak. Oke, PR-nya nanti teman-teman, kalian membalas surat si Mario. Balas surat, jadi latihan menulis. Yang 7A, 116. Iya, ubung-subuh semua. 100 16 7A. Balas suratnya ya. Iya. Lalu ini udah. 112 4A. Seratus dua belas 4A. Boran deh ya Kak. Genau. 111 dry A. Dry A. Udah itu aja. 111 dry A, 112 vir A, lalu membalas surat. Gib es Frage. Kata-kata barunya itu kalian catat semuanya teman-teman. Kak, membalas surat halaman berapa, Kak? Membalas surat Seite mana tadi? Aku nggak bisa mundur ini. 16. 116 ubung-bu. Semuanya ubung-bu. Oke. Oke, kelar? Ada yang mau bertanya? Tadi zufrieden apa? Was bedeutet zufrieden? Oke. Was bedeutet Erdgeschoss? Erdgeschoss? Basement. Oh, iya. Was bedeutet Was bedeutet bequem? Nyaman. Apa kata lain nyaman? Gemütlich. Oke. Was bedeutet weit weg? Jauh. Weit weg, genau. Weit weg. Was bedeutet Überschriften? Headline. Ja, headline. Was bedeutet Hochhaus? Gedung bertingkat tinggi. Genau. Oke, itu aja untuk hari ini. Bitte Maria, tutup kelas kita. Oh iya, aku mau bilang, kedepannya kita akan masuk jam 7, jadi kalian bisa ngumpul semua. Sampai berakhir. Karena kebetulan setelah jalan kelas kalian Jumat, itu nggak ada kelas lagi. Belum ada kelas baru. Nanti kalau ada saya info lagi. Tapi untuk sementara kita akan mulai jam 7 aja ya. Siap, Kak.
Oke, bitte. Maria? Oke, Kak. Danke euch für heute. Wünsche schönen Tag noch. Wir treffen uns am Freitag. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Vielen Dank. Maria banyak membaca ya sayangku, biar cepat bisa.